You can't use me like a pawn. Checkmate, you're